Pamirsa, yadiastun ring tengahing pandemi COVID-19, Bali kantun dados destinasi favorit pariwisata dunia. Parindikan inucap kacihnayang saking tingkat hunian hotel ring pangrauh warsa anyar. Manut Ketua Asosiasi General Manager Hotel Indonesia Bali Yoga Iswara, tingkat hunian hotel ring Bali kakantenang nincap ring Natal miwah pangrauh warsa anyar. Anutin dataipun, ring Desember puniki tingkat hunian sampun nincap 40% kantos 60%, taler katarkayang sayan nincap ring panguntat bulan Desember. Sayan akehnyane wisatawan sane libur ka Bali, katampenin pangelola pariwisata malarapan nincapang pamargin protokol kesehatan akomodasi pariwisata. Akeh kahanan sane kaowah saking pangelola hotel, indik tata kelola tatkala ngarepin wisatawan antuk nganutin standar kesehatan CHSE sane kamedalang Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif. Paiketanipun taler maosang sida ngaksamayang SK Gubernur Bali antuk nees panglimbakan COVID-19. Nanging dane mapangapti wenten pamargi antuk metuang win-win solution. Tingkat rata-rata okupansi teman-teman di sini itu untuk bulan Desember itu berkisar antara 40 sampai 60%. Yang 40 sampai 60%, bahkan untuk 2 minggu di bulan Desember, di minggu ketiga dan keempat, itu bahkan ada yang memang sudah mencapai 90%, bahkan ada yang sudah memang mencapai 100%. Nah, ini kondisi ini tentunya akan berubah dengan adanya surat edaran Gubernur Bali, ya, dan jumlah yang cancel sekarang sudah cenderung meningkat. Majeng ring hotel bintang 3, 4 miwah 5, Tambis samian sampun madue sertifikat CHSE saking pemerintah indik kasiagan akomodasi sajeroning nambakin panglalah COVID-19 tatkala nyanggra pangrauh wisatawan. Riasa, Bali TV.